Аефир аҿы иҟоуп амҽышазтәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳара ҳарзааҭгылоит амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи иактуалтәу атемақәеи. Ҳҭыжьымҭа иахьатәи атема хада зхатә ҭоурыхи атрадициақәеи змоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә капелла 45 шықәса ахыҵроуп. Уажәазы ишәыдаагалоит иҳаҩсыз амчыбжь азы иалаҳкааз ахҭысқәа. Ажәа лымоуп урҭ рыхҳәааҟаҵаҩ Илона Гогохиаԥҳа. Сентиабр 14 рзы усзуҩтә визитла Аԥсны иааны иҟан Урыстәыла афедералтә еизара алахәылацәа. Урҭ идикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, убасгьы имҩаԥысит Жәлар Реизара анапхгареи адепутатцәеи афедералтә еизара ахаҭарнакцәеи реиԥылара. Аицәажәарақәа дрылахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев. Сентиабр 14 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара шықәс иалагеит. Уажәшьҭарнахыс алекциақәа ирылагоит асааҭ 9 рзы. Сынтәа атәыла аҵараиурҭа ахадахьы раԥхьаӡа акәнаршьаҿа еихыргеит 800-ҩык астудентцәа. Аԥсуа литература акафедра аиҳабы Диана Аџьынџьал иазгәалҭеит, даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ирыдыркылаз астудентцәа рхыԥхьаӡара шырацәахаз. Урҭ реиҳараҩык аԥсуа сектор алызхыз роуп. Зынӡа ауниверситет аҿы аҵара рҵоит 3000-ҩык инарзынаԥшуа аҿар. Ари аҵара шықәсазы ирзыԥшу аҿыцрақәа маҷым. Сентиабр 15 рзы еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, аботаник Сергеи Бебиа 75 шықәса ихыҵит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала аҭҵаараҿы илшамҭа дуқәа рзы Сергеи Бебиа ихҵан иреиҳаӡоу ашкол аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Новокузнецктәи абнанхамҩатә институт аушьҭымҭа Сергеи Бебиа иԥсҭазаара зегьы анаука иацуп. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Владислав Арӡынба инапынҵала Сергеи Бебиа ҳтәыла ахаҭарнакра азиуан Венгриа. Анаҩс еиҿикаауан Аԥсни Венгриеи реиҩызара ассоциациа. Ибзоурала Венгриа иқәыргылан Баграт Шьынқәба ибаҟа. Сентиабр 15 рзы аҵарауаҩ, афизик, аматематик Расим Камлиа ишәҟәы «Акылҳара еиқәаҵәа ҿагыла маҭәашьароуп» аӡыргара мҩаԥысит ажурналистцәа реидгылаҿы. «Акылҳара еиқәаҵәа ҿагыла маҭәашьароуп» ҳәа хьӡыс измоу аҵарауаҩ Расим Камлиа иҭҵаарадырратә усумҭа хәышықәса инарзынаԥшуа аус адиулон. Иара илшеит изныкымкәа аҵарауаа иҭырҵаахьоу, излацәажәахьоу атема ҿыцла азнеира. Аусумҭаҿы иаагоуп агипотезақәа жәпакы, аиҳаракгьы уи иазкуп адгьыли ахәҭаҷцақәеи амаҭәашьар ҿагылареи реиҿшьақәгылашьа. Сентиабр 15 рзы Краснодартәи аҳазалхыҩцәа Аԥсны аҳазалхратә маҵзура ҳамҭас иарҭеит абжьаратә ҳазалхратә ӷба. Уи иазкыз аусмҩаԥгатә мҩаԥысит Аҟәатәи амшын баӷәазаҿы. Ари аԥсуа ҳазалхыҩцәа рзы раԥхьатәи ӷбоуп, уи акырӡа ихәарҭоуп Аԥсны амшынҵқәа рахь иҭало аӡсақәа зегьы ргәаҭаразы. Сентиабр 16 рзы Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы аҵаратә процесс ахысразы аҳәынҭқарратә программа аус ауеижьҭеи Аԥснынтә урҭ ирҭалахьеит 70-ҩык рҿынӡа. Иҟоуп урҭ рахьтә зҵара хыркәшаны аԥсуа милициа амаҵ азызуа, атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа еиуеиԥшым аҟәшақәа рҿы. Урҭ рыхәҭак еихшоуп Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь, иара убас араионтә ҟәшақәа рахь. Сентиабр 17 рзы Аԥсни Урыстәылеи зус ӡбаны иҭаку реиҭныԥсахларазы апроект азакәан иалацәажәоит Жәлар Реизара акомитет аилатәараҿы. Адепутатцәа уи апроект азҵаарақәа маҷымкәа ирызцәырнагеит, аха агәаанагарақәа реибыҳәараан урҭ зегьы рҭакқәа роуит. Убри инамаданы иқәшаҳаҭны ирыӡбеит Жәлар Реизара иааиуа аилатәараҿы аратификациа азырурц. Урҭ зызкыз Урыстәылеи Аԥсни зус ӡбаны иҭаркхьоу реимадара акәын. Сентиабр 18 рзы аԥхынтәи акурорттә сезон аихшьаалақәа иҭагалан инагӡатәу аусқәеи атәыла анҭыҵ ақыҭанхамҩатә аалыҵ аагареи ирыдҳәалаз азҵаарақәа ирылацәажәеит аԥыза-министр Артур Амқәаб аиҳабыра реилазаара ахаҭарнакцәеи изыхәҭоу аусбарҭақәа рыспециалистцәеи алархәны Ԥсоу аҳәааҿы имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иазгәеиҭеит ԥхьаҟатәи асезон аҽазыҟаҵара иахьанаԥшырктәу. Аԥыза-министр иажәақәа рыла, ҳазҭало ашықәс азы иазԥхьагәаҭоуп зымҽхак ҭбаау ақыҭанхамҩатә аалыҵ еидкыланы Аԥсны иалганы изго аилакқәа раԥҵара. Аилацәажәара анаҩс Артур Амқәаб аҳәаа Ԥсоу агәаҭара-аушьҭратә ҭыԥ дахәаԥшит. Сентиабр 18 рзы имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы ажурналистцәа ирзеиҭаҳәан Аԥснытәи аделегациа злахәыз сентиабр 1 инаркны 16-нӡа Италиа имҩаԥысуаз 79-тәи жәларбжьаратәи ацәыргақәҵаҿы ирбаз, ираҳаз, насгьы урҭ Италиатәи ареспубликаҿы ишрыдыркылаз атәы. Аделегациа иалахәын Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа, ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахада Геннади Гагулиа, иара убас адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа. Сентиабр 18 рзы аԥхын иаузақәа ршҩы иахҟьаны аҩада Ешыра ибгаз амҩа аиҭашьақәыргылара иалагеит. Уи аус рнапы алакуп Аԥсны ргылара аспециалистцәа, ахылаԥшра анаҭоит Аԥсны мҩа аусбарҭа. Аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа аԥара рзунажьит акапиталтә ргыларазы аусбарҭа. Аԥсны ргылара ахаҭарнак иажәақәа рыла, амҩа аиҭашьақәыргылара хыркәшахоит ҩымз рыла. Сентиабр 18 рзы аҳәынҭқарратә музеи ахыбраҿы иаатит Кавказ ажәларқәа рнапкымҭа аазырԥшуа ацәыргақәҵа. Уи еиднакылоит 19-тәи ашәышықәса иагәылганы иааго аекспонатқәа 150. Аҭааҩ араҟа ибарц илшоит аԥсуа ажәытәтәи шәҵатәы еиԥш еиуеиԥшым ахәыдхаҵақәа, анапхаҵақәа, аҳәса рыхцәырхиагақәа. Ацәыргақәҵа иаҭааит аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш аԥсшьаҩцәагьы. Урҭ аекспонатқәа рахь азҿлымҳара ду аадырԥшит. Агәаҳәара змоу зегьы ари аекспозициа иаҭаарц рылшоит иааиуа амчыбжь нҵәаанӡа. Сентиабр 18 рзы ихыркәшан 22-тәи ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат. Аҵыхәтәантәи аиндаҭлара аҟны еиԥылеит Гәылрыԥшьааи Афонааи ркомандақәа. Аиԥылара хыркәшахеит 3:0 ҳәа, Афонтәи акоманда иааирала. Иазгәаҭатәуп урҭ уажәшьҭа ҩынтәны Аԥсны ашьапылампыл ишачемпионцәоу. Абасала, 2015-тәи ашықәсазы Аԥсны ашьапылампыл ачемпионат аҿы аиааира згаз Афонтәи акоманда иашьҭанеиуеит Аҟәатәи Нарҭ, анаҩс Гәдоуҭатәи Риҵа. Абасала ибеиан иалаҳкааз ари амчыбжьазтәи ажәабжьқәа. Уажәы ҳаиасып ҳтема хадахьы. Аҳәынҭқарратә хортә капелла аԥҵан Аҟәатәи амузыкатә ҵареиурҭаҟны иҟаз аопертә студиа шьаҭас иаҭаны. Усҟантәи аҵареиурҭа аиҳабы Алықьса Чычба ицхыраарала. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы акапелла напхгара арҭон Алықьса Чычба, Ражден Гәымба, Вадим Судаков, Виачеслав Аиба, Надар Ҷанба. Ауааԥсыра рдоуҳатә культура арбеиараҿы рлагалазы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала аҳәынҭқарратә хортә капелла ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ари атема еиҳа инарҭбааны алацәажәаразы ҳдырраҭарахь ааԥхьара лаҳҭеит 1996 шықәса раахыс акапелла асахьаркыратә напхгаҩыс иамоу Аԥсны жәлар рартист, адирижиор Нора Аџьынџьал. Бзиала шәаабеит. Бзиара жәбааит. Нора Родион-иԥҳа, зегь раԥхьа иргылан ҳҭыхратә гәыԥ ахьӡала ишәыдаҳныҳәалар ҳҭахын, шәара анапхгара зышәҭоу аҳәынҭқарратә хортә капелла 55 шықәса ахыҵреи, убри арыцхә инамаданы, ахортә капелла Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ахьанаршьази. Иҭабуп даараӡа, саргьы даара сгәы иахәеит. Уажәы исҭахын шәаҳзалацәажәарц, ҳтәыла акультуратә ԥсҭазаара аҿы аҭыԥ ду аанызкыло ахортә капелла ашьақәгылашьеи раԥхьатәи ашьаҿақәеи. Ҳәарада, аколлектив, акапелла шьақәгылеижьҭеи иҵуеит, 45 шықәса ҵит. Хәыҷык ҳнахысит, аха нас уажәы инахганы, уажәы абыржәы имҩаԥаагеит, 70 шықәсазы Алексеи Чанҭ-иԥа Чичба еицырдыруа акомпозитор, усҟантәи аамҭазы ҳмузыкатә ҵареиурҭа адиректорс иҟаз, убри ибзоурала акапелла аатын. Уи акапелла адагьы иҵегьы аколлектив оркестр иара ибзоурала, даараӡа ирацәаӡаны аԥсуа патриот аҟазараҿы амаҵ дуӡӡа зызухьаз Алексеи Чанҭ-иԥа Чичба. Нас идгылеит иара аинтеллигенциа, ҳәарада, аиҳабыра зегьы. Убри нахыс 1970 шықәса рзы, иаҳҳәап, имҩаԥаагеит аԥхьаӡатәи ҳконцерт, актәи аконцерт. Уи иацын иара ауадаҩрақәа даараӡа, избанзар, нас ашәаҳәацәа еидкылатәын, ус имариаӡам, акапелла ари профессионал коллективуп, нас шаҿала, ҳәарада, шықәсык аҩныҵҟа адирижиорс ааԥхьара иман, иара нас дақырҭуоуп, изаҳамҳәои, Бухрикиӡе ҳәа. Иашаҵәҟьаны даараӡа дыспециалист ӷәӷәан, дирижиор бзиан. Убри шықәсык аҩныҵҟала нас азыҟаҵара бзианы иҟаҵаны, уи аԥхьагьы, уи иара даанӡагьы ҳҳәозар, иара Алексеи Чанҭ-иԥа иара илагала, иаргьы аԥсуа шәақәа алеигалеит, иара иашәақәа, ажәлар зегьы нас абри иаҳбап, еидаҳкылазар, иаҳмырӡыртә иҳацхраап ҳәан, усҟан дадыԥхьалан ара Аԥсны дынхон Берикашвили, дақырҭуан, аха ахормеистер иаҳасабала убригьы илшоз ҟаиҵон, нас иҵегь адирижиорцәа, нас, иҟан, уажә зегьы рыӡбахә сгәаламшәозаргьы ҟалап, салацәажәаӡом, аха инеиҭак-инеиҭакны акапелла, нас абас ҳцаҭамыз ихьӡ ҳҽақәырԥсны икны акапелла ҳҵароуп, шьақәҳаргылароуп ҳәа. Аԥхьаӡатәи аконцерт исгәалашәоит, иахьеиԥш исгәалашәоит, афилармониаҿы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла ҳәа, зал ҭәны, убра саргьы зынӡа иҿыцны сыҟан, ахаан исхашҭӡом акапелла ашәаҳәара ибзианы ишымҩаԥысыз, ҳҳәап. Уи, ҳәарада, ақырҭуа ашәақәагьы алан, уа ус иалеимҵар ҟалаӡомызт, аԥсуа жәлар рашәақәа, нас аклассикатә композиторцәа раԥҵамҭа. Ибзиаҵәҟьаны имҩаԥысит, ибзианы ҳрыдыркылт, уи сара схаҿы иаанхеит иахьа уажәраанӡагьы. Еиуеиԥшым аетапқәа рзы шәколлектив аихьӡарақәеи, насгьы иарбан аамҭоу акапелла ашьақәгылараан зегь реиҳа иуадаҩыз? Иаҳҳәап, иара, нас, дирижиор иаҳасабала шықәсык ашьҭахь, ҳәарада, уа дымцар, аҭагылазаашьақәа, нас, зегьы ишсҳәом, убыс иҟалеит, дымцар ада ԥсыхәа ааӡамызт. Нас ҳара иаҳҭахын ҳара ҳкадр, ҳара ҳаҳзааигәоу ауаҩы дҳамазарц, аха уи аамҭа азыҳәан даараӡа адирижиорцәа ианакәзаалак, иахьа уажәраанӡагьы адирижиор апрофессионал, ахор дирижиор, иара асимфониа дирижиор акәзаргьы, апроблемақәа даара ауадаҩрақәа ацын, убри нас идырҵаны, ишьҭны, аҵара дырҵаны раагара азыҳәан. Убри аамҭазы иҳаҳаит ҳара Урыстәыла дыҟоуп адирижиор бзиа Вадим Судаков ҳәа, нас уи зегьы, уажәы ихьӡ ахьысҳәаз, шьҭа зегьы дырдырит, еилыркаауеит. Иара Алексеи Чанҭ-иԥа ҩымз-хымзҟа ҳәа аҭел дизасын, аиҳәара ҟаиҵеит, дааны акапелла, ну, дахәаԥшырц, иалшо, иҳалшо, иҳалымшо, иара илшо, илымшо, еиҳарак хықәкыс иҟаз усҟан аԥсуа жәлар рашәақәа, аԥсуа шәақәа рашәадырҳара, ҳәарада, классикатә музыка. Мап ацәымкӡакәан иара усҟан Агнесина аиҳабы, рҵаҩы еиҳабыс даҟан, акапелла, ахәыҷқәа ркапелла дахагылан, мап мкӡакәан даҳзааит, аусура ҳалагеит гәыкала, ҳаргьы убысҟак иара знакы дышдирижиор дуӡӡаз еилкааны, но гәыкала иахьа уаҵәтәи амш ашьыжь анбааиуа ҳәа убыс аусура ҳалагеит. Хымз рыла арепертуар дуӡӡа ҟаиҵеит. Уахгьы-ҽынгьы аус ҳуан, иара убас аконцерт раҳҭеит Аԥсны. Даараӡа, даара ибзианы имҩаԥасит. Уи нахыс иара дымцар ҟаломызт, дцеит, ҳәарада, Урыстәыла, Москваҟа. Уажәы, нас, ҳколлектив, нас ауаа, аинтеллигенциа зегьы ҳҽааидкыланы аилацәажәара ҟаҳҵеит, абри аҩыза адирижиор иауазар, даҳзаагозар ҳашьҭалап ҳәа. Даараӡа иуадаҩын, даара аҟәамаҵамақәа рацәан, даараӡа аџьабаа рацәаны ҳадырбалеит зегьы, иахьцалакгьы иара мап икӡомызт, дааҳгеит акапелла аусура азыҳәан дирижиор хадас дааит. Нас уи нахыс ҳусура бзиан, иара авокал, иара ишахәҭаз усҟан авокал, ашәаҳәара, апрофессионализм, усҟакгьы аучилишье иалгаз ауаа, нас, ашәаҳәаҩцәа даараӡа имаҷымкәан иааит, саргьы, нас, уаанӡа сааихьан, аха аконкурс рацәаны иаан, уажәы иаҳа имариоуп, акадрқәа ҳцәыуадаҩуп рзыҳәан, усҟан аконкурс даара идун. Акапелла, нас, аус ҳуан. Агастрольқәа ҳрылагеит. Вадим Судаков адунеи ҳакәиршеит, Урыстәыла, Прибалтика инаркны, Сибир, шықәсык ахь ҩынтә-хынтә агастрольқәа рахь ҳцон. Абас аус еицаҳуан 10 шықәса, 9, 10 шықәса. Нас иаргь хәыҷык игәамбзиара иахҟьаны аҭагылазаашьақәа зегьы узымҳәогьы ыҟоуп, апроблемақәа цәырҵит, нас иара дахьыҟаз аус ахьиуазгьы ааԥхьара уахьгьы изыԥшын, дымцар ҟамло иҟалеит. Убас дцеит иара, данца Аиба Славик, Виачеслав Аиба, аԥсуа дирижиор, убри аамҭазыҳәан Қарҭ аконсерваториа далган дааит. Иара даныҟазгьы даахьан иара, нас аҩбатәи адирижиор иаҳасабала дидтәалан, нас аопыт, ари аҩыза адирижиор ак иҿҵаара уи даараӡа акраҵанакуан. Уи аамышьҭахь, Судаков иаамышьҭахь Виачеслав Аиба дирижиорс ҳәарада дҟалеит, уигьы 4-5 шықәса, нас арепертуар ыҟан, иаргьы иалеигалаз рацәоуп, убас ҳәарада агастрольқәа ҳаҭадәықәлеит, иара дҳацны ҳаҟан Думский собор ҳәа Рига. Уи Урыстәыла, нас абас ирацәаны ҳныҟәеит. 5 шықәса аус иуит Аиба Виачеслав Максим-иԥа. Уи аамышьҭахь Нодар Ҷанба дҳахьӡеит. Нодар Ҷанба Чаиковски аконсерваториа далганы дааит. Уи, нас, знык-ҩынтә арепетициаҿы аус иуит, данаҳба, ҳәарада, даараӡа ҳаигәырӷьеит, уи Аԥсны имеигәырӷьозгьы аӡәгьы дааӡамызт, избанзар, даараӡа специалист ӷәӷәаны далгеит. Даараӡа. Уи, нас, уи нахыс Нодар Ҷанба ахадара ааникылеит. Нодар Ҷанба, ҳәарада, иара убасгьы ҩынтә-хынтә шықәсык ахь агастрольқәа рахь ҳаигалон. Нас еиҳараӡак ҳхаҿы инхаз Германиа усҟан еидымҵӡацызт, Германиа ФРГ ҳәа уажәы иҟами, аԥхьа ГДР ҳаигеит, уи аамышьҭахь аибашьра абри хәыҷык шагыз Германиа ҳаигеит, ФРГ. Ҳадиаспора ахьаҟаз уа зегьы ҳаибабеит, аконцертқәа Акирха ҳәа иахьыҟоу убра аконцертқәа раҳҭон, даараӡа, насгьы еиҳараӡак са сгәаҿы ихаангьы иҟоуп, зегьы ргәаҿы ашәаҳәацәа ҳәарада, Берлин афилармониа дуӡӡа фон Караиан аус ахьиуаз, оркестр дызхагылаз аҿы убра аконцерт раҳҭеит, уи ахаан зегь хашҭра ақәӡам. Убас иҟалеит, нас, ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра. Аибашьра аамышьҭахь Нодар Ҷанба ааԥхьара иман, иҵара иациҵар иҭахын, дцеит Германиа, ааԥхьара иман, дцеит Бах академиа ҳәа 2 шықәса аҵара иҵар акәын. Дцеит уаанӡагьы, уажә сара уахь сгьежьны хәыҷык исҳәоит, исхашҭит, Судаков напхгара аназиуа, сара дирижиорк иаҳасабала аучилишьче саналга, санааи, сивагылан аус зуан, ассистент дирижиор иаҳасабала. Уи, ҳәарада, адирижиор бзиа, абас уаԥхьа дангыла аус аниуа, аопыт умоур ҟалаӡом, насгьы уара ухаҭа удирижиорны, даараӡа изакәызаалак акы саҩсыжьӡомызт, зегьы иҿысҵаауан. Нас аус зуан, убри азы ҟалалон, аконцертқәа рахьгьы зны-зынла акык-ҩбак сырҭо, убас. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩ аан излашәылшеи аколлектив аиқәырхара-аидкылара? Нас аибашьра ашьҭахь, ҳәарада, изцәыцәгьамыз аӡәгьы дааӡам, избанзар иҭахақәаз рацәоуп, ҳаԥсадгьыл рхы ақәырҵеит, ҳаԥсуа аҷкәынцәа, аҳәсақәа, уи амшьҭахь ҳара ҳколлектив аҿгьы иҭахеит ҩыџьа, Резо Чачхалиа, Багателиа ҷкәын, ахәрақәа зауз даараӡа ирацәаҩхеит, аибашьра иҟаз рацәаҩӡахеит, асолистцәа аибашьра уахгьы-ҽынгьы нас иалахәын, аха аибашьра ашьҭахь нас ҳаиқәшәеит, абри ҳара аус ахьаҳуа, ҳашәа ахьаҳҳәо, ҳкапелла аҩны ҳәа уҳәозар, даараӡа ҳмаҷын, избанзар ҳара ҳколлектив иалан уаанӡа ирацәаҩны, нас ашәанцәа ҳҳәап, ақырҭцәа, егьырҭ атәым милаҭгьы ирацәаҩны иалан, нас ҳәарада урҭ зегьы ицон, насгьы егьысгьы нас ҳара ҳаԥсуаагьы имцар Урыстәыла, нас уи азы аҭагылазаашьа рыман аҭаацәа змаз, зынӡа ҳмаҷхеит, хәҩык, фҩык, 10-ҩык, 10-ҩык рҟынӡа ҳҽааидаҳкылеит, абри еилаҳаит, аха капелла ҳмырӡып, иҳалшо ала, ҳмаҷӡазаргьы, хәыҷы-хәыҷла акахьы ҳашԥакылымсри ҳәа убыс ҳалагеит аусура. Нас Нодар Ҷанба уи аамҭазыҳәан даҟаӡамызт, акультура министри аколлектив аҳәара сырҭеит, аколлектив иахьынӡасылшо садгыланы ахадара зызурц азыҳәан. Убри нахыс иаҳа-иаҳа хәыҷы-хәыҷла, аӡәык, ҩыџьак, хҩык, ԥшьҩык, хәҩык, 10, 20-ҩык рҟынӡа аколлектив еизганы аусура ҳалагеит. Уи нахыс аконцертқәагьы ҳрылагеит. Еиҳарак Пицунда уахам аҿы аконцертқәа раҳҭон Марина Шамԥҳаи ҳареи аорган зал аҿы. Ус иҟан ҭагылазаашьа, амла уакуа, усҟан зегьы амла ҳакуан, ҳакыҵәҟьон. Аконцертқәа рашьҭахь ҳанаалак, саҭамыз, иҭаацәа, ихәыҷқәа зла акры ирҿаиҵо имаӡамкәан, ауаҩы убыс ишыҟазгьы, аӡи ачеи мацара ыжәны егьарааны саҭамыз иахьысҳәа аконцерт мҩаԥызгахьан санаауазгьы, абас исхызгон. Абас икармыжьт ашәаҳәацәа. Убыс хәыҷы-хәыҷла акапелла изҳарҳаит, нас, ҳәарада, аԥхьаӡатәи ааԥхьара ҳаман, аҭынчра, «Мир Кавказу» ҳәа афестиваль Махачкала. Убрахь сколлектив ҳаицны ҳцеит. Уаагьы ауадаҩрақәа аан, избанзар аконцертқәа рацәаны иҟан, уа раԥсун, аха убраҵәҟьа астадион аҿы аԥхьатәи, уаанӡа ара иумҳәозар, нҭыҵ ацараҿы аԥхьатәи сконцерт убра Махачкала. Нас ҳаргьы ҳамҩақәа хәыҷык иаатуа иалагеит, афестивальқәа аԥхьара ҳарҭеит ирацәаны, афестиваль аҿы аԥхьахәқәа рацәаҩны иаҳгахьеит, афестиваль хоровой музыки ҳәа Владимир имҩаԥысуан, призс иҟаз зегь ҳара иҳарҭеит, актәи аҭыԥ ҳарҭеит. Уи нахыс, нас, Гергиев дызхагылоу, адунеи зегьы еицырдыруа адирижиор Валери Гергиев ифестиваль, «Амшаԥныҳәа» иазку афестиваль, убрахь ааԥхьара ҳарҭеит. Уаанӡа ԥынгыларас иҳамаз ақырҭцәа неилон, ақырҭцәа есымша аԥсуа коллектив анырҳәалак, иаҳԥырхагамхар ҟалаӡомызт. Аха егьа ус иҟазаргьы, ааԥхьара ҳарҭеит 2009 шықәса рзы. Убри нахыс, нас, аконцертқәа, знык, хынтә, ԥшьынтә аконцерт Москва арегионқәа рҿы, нас агәыҳалалратә концерт ауахәамақәа рҿы, уи нас иара дырбахьеит, ираҳахьеит, ибзианы ҳашрыдыркылоз. Уажә исҭахын абри ҳазлацәажәо атема иазку анҵамҭа ҳаицахәаԥшырц. Агәырӷьаратә концерт аартын аҳәынҭқарратә гимн анагӡарала. Акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа Аԥсны Ахада иусԥҟа даԥхьеит. Аҳәынҭқарратә ахортә капелла 45 шықәса ахыҵра инамаданы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп Лиучиа Џьениаԥҳа, Виолетта Капица, Асида Шьакаиаԥҳа, Родион Ҳагба. Аҳәынҭқарратә капелла асолист Аслан Габлиа Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ даԥсахеит. Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ лыхҵоуп Сара Анқәабԥҳа. Акапелла аҭоурых уанахәаԥшуа, уамашәа иубаша, амузыкатә хырхарҭа знапы алакыз ҳара ҳҟазацәа зегьы, шамахамзар, аамҭак акәзаргьы, акапелла, дара рырҿиаратә мҩа акапелла иадҳәалан. Есаамҭацыԥхьаӡа акапелла напхгаҩыс иамаз асахьаркыратә напхгаҩцәа доусы рлагала ду ҟарҵеит амузыкатә хырхарҭа аҿиаразы. Иахьа акапелла напхгаҩыс иамоу Нора Родион-иԥҳа Аџьынџьал илылшеит аамҭа иаҳа иануадаҩыз аибашьра ашьҭахь акапелла аус еиԥмырҟьаӡакәа, есышықәса агастрольтә географиа иаҳа-иаҳа арҭбаара. Ахортә капелла еиҿкаан 1970 шықәсазы акомпозитор Алықьса Чычба иаԥшьгарала. Акыр шықәса акапелла иадирижиорцәан Алықьса Чычба, Ражден Гәымба, Вадим Судаков, Нодар Ҷанба. Арҭ амшқәа рзы аиубилиарцәа рыхьӡала адныҳәаларатә видеоанҵамҭақәа аарышьҭит Франциантә, Австралиантә, Американтә, Урыстәылантә, Нодар Ҷанба, Людмила Каландиа, Анатоли Гельбак, Хьыбла Герзмааԥҳа, Алиса Гыцԥҳа уҳәа аӡәырҩы. Акапелла иахыҵуа 45 шықәса рҟынтә, 41 шықәса уа ашәа зҳәо Аԥсны жәлар артист Манана Шьакаиаԥҳа илҳәоит акапелла лара ишлыԥсҭазаароу. Раԥхьа инаргыланы иара, нас аҩны, егьи, нас егьирахь, егьи аԥсҭазаара. Акапелла ҳаизаргьы 18 шықәса схыҵуан санааи, схы здыруеижьҭеи. Аԥсшәагьы ахысҵаз акапеллаҿоуп, акапеллаҿ санааи жәак аԥсшәа сыздырӡомызт. Аӡәгьы имҳәан, аԥсшәа узҵаӡом ҳәа. Даара хәыҷык сгәы сыхьуеит, ҳақәра ааит, ушьҭа ҳцара аамҭа ааит, аха ҳҽақәҳарӷәӷәоит макьана. Аконцерт аҿы иргәаладыршәеит здунеи зыԥсаххьоу, акыр шықәса акапелла аус азызуаз Вили Чақмач, Наур Хәыпориа, Виачеслав Аиба, иара убас Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Валери Багаҭелиеи Резо Чачхалиеи. Рколлегацәа зегьы ргәалашәара иазкны инарыгӡеит ахәрашәа. Резо Чачхалиа иаҳәшьеиҵбы Мадина 20 шықәса ҵуеит ахортә капелла далоуижьҭеи. Илҳәоит уи машәыршақә ишыҟамлаз, лашьа ишьҭахь лхазы даҽа мҩак дшылымбоз, уи иус ацҵара ла лзы ихықәкы хаданы ишыҟалаз. Ҳара абра аус ҳауанаҵы, 45 шықәса ахыҵра азгәарҭо иахьалагаз, убри ҳара ҳзыҳәан крызҵазкуа хҭыс дуны ҳәа убыс ҳбоит ҳара. Аҳәынҭқарратә ахортә капелла Аԥсны анҭыҵ еицырдыруеит. Инарыгӡо амузыка иагәыланахалоит азыӡырҩцәа. Аԥсны еиҳарак иахьықәгылоу аорӷан ахьыҟоу Пицундатәи ауахәамаҿ ауп. Акапелла асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор Нора Аџьынџьал акыр илырҭбааит арепертуар. Ауааԥсыра рдоуҳатә культура арбеиараҿы рлагала акыр идууп, ҳәарада, рҳәоит азыӡырҩцәа. Ҳаԥсны акультура, аҭоурых аизырҳараҿы даара идуӡӡаны алагалақәа ҟарҵахьеит. Арҭ Аԥсны амацара акәымкәагьы, ҳәаанырцә иацаны, Ҳаԥсны, ҳаԥсуа жәлар, Ҳаԥсны иаҳракны иубартә еиԥш убас рхы аадырԥшхьеит. Аиубилеитә мшазы асценахь иаарыԥхьеит тәанчара ицахьоу уаанӡа акапелла иалаз ашәаҳәаҩцәа. Урҭ еицынарыгӡеит ажәлар ирылацәахьоу Тото Аџьапуа иашәа «Ашәа узаҳҳәоит, Аԥсынра». Ишәзеиӷьасшьоит аԥсуа иашәа, аԥсуа иажәа еихьӡарыла, қәҿиара дула, қәра дурала адунеи жәлар ираҳартә еиԥш ихылшәыршарц. Абзиараз ҳагхала, ашәеицаҳҳәарада хьаас иҳамҭоит. Аԥсны аиҳабыратә ажәларгьы зегьы бзиара шыҟоу зегьы шәырбзаат, абзиара шәымазаат. Агәырӷьаратә концерт аинформациатә дгылара анаҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Уи аӡыргара иабзоураны аиубилеитә рыцхә азы адырра атәыла ахьынӡанаӡааӡо ирылаҩит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит аԥсуа доуҳатә культура аҿиараҿы. Убри зегьы инамаданы даҽазнык ирыдысныҳәар сҭахуп ари аныҳәа ду, иҭабуп ҳәа расҳәоит даҽазныкгьы аимадара А-Мобаил ахьӡала иҟарҵаз иахьа ақәгылара. Аиубилеи азкыз агәырӷьаратә концерт аҿы аҳәынҭқарратә капелла инанагӡеит 11 шәа. Амра Мҷыԥҳа, Саида Аиба, Людмила Ҳагԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиубилеитә концерт аашәыртит аԥсуа гимн ала. Уажәы ишәгәалашәыршәарц сҭахын, даара аҭакԥхықәра ду зцыз агимн раԥхьатәи анагӡара, уи ахьымҩаԥысыз раԥхьатәи уи азыӡырҩцәа зусҭцәада? Раԥхьатәи азыӡырҩцәа уи ара Аԥсноуп. Избанзар, агимн анҭаҳаҩуаз Москва адирижиор, скрипка ҳәа оркестр дуӡӡа иахагылаз, иара иакәын сопровождение оркестр ҳацырҳәон. Ҳара аколлектив уаанӡа агимн ара даараӡа ибзианы изыҟаҵан. Ахор аганахьала акы, иара ус вбак ҳамҭаӡакәан, убыс шәагьы ирбеит дара, убыс ҳазыҟаҵан. Нас уа Москва ҳаннеи, еидкылан ахор, убра исҳәарц, иаҵшьны исҳәар сҭахуп, адирижиор Нодар Ҷанба заа акультура министр ацхыраара ҳаиҭеит. Сара саҳәарала, Кореантәи аԥхьара убри аамҭа азыҳәан дааны, нас даԥсыуоуп, оркестровый дирижиор, ахор усгьы, нас иара идыруеит, ҳгимн иара идыруан. Убра иара имҩаԥигарц азыҳәан убыс агәахәара дуӡӡаны иҳауеит. Иара убысгьы акәхеит, Нодар Ҷанба ааԥхьара ирҭеит усҟан Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь даараӡа дҳадгылеит, иаразнакы ааԥхьара иҭан дааит, имҩаԥаигеит агимн, аҭаҳҳәеит ибзианы. Уи амышьҭахь арахь ҳааит, ҳанааи, нас аныҳәарақәа раан аԥхьаӡа, исгәалашәоит, афилармониаҿы убри наҳагӡеит агимн. Шәара асахьаркыратә напхгаҩык лаҳасабала иарбан репертуарқәоу ҿыц иалышәгалаз? Ҳәарада, анапхгаҩы арепертуар ҿыц ала имгалар ҟалаӡом. 20 шықәса сырҭагылоуп, сырҭоуп аколлектив анапхгара зызуеижьҭеи. Иуҳәар ҟалоит, нас, аԥсуа жәлар рашәақәа, ахәрашәа, ахрашәа, иаҳҳәап, Уазбақьа, иҵегь-иҵегь убас, нас, уи ҳара ари ҭоурыхуп, ари ҳарепертуараҿы ианакәзаалакгьы иалоуп иара. Егьирахь уигьы, нас, иҵегь ирҿыцны, Нодар Ҷанба иаҳа ирҿыцны, иаҳа ахор ишанаало убас иҟаҵаны иаҳзааишьҭуан. Арепертуар, ҳәарада, аԥшаараҿы ҳхор уажәы аҿар рацәаҩны, ицәгьаӡамкәан 20-ҩык раҟара аҿар ыҟоуп, уи сара даараӡа сеигәырӷьоит. Адоуҳатә музыка, адоуҳа музыка уажәы ҳрепертуар аҿы уеигәырӷьартә иҟоуп, избанзар аԥсуа доуҳа музыка абри ижәытәӡоу, Судаков ихаан иаҳҳәон, афбатәи фышықәсақәа ирыҵанакуеит алитургиа. Ижәытәӡоу бжьыкала, насгьы цәажәарыла уахәаматә ԥшьарашәа аҳәара ҳәа афбатәи афышықәса ирыҵанакуеит. Убри ҳаман ианакәзаалакгьы Судаков уи иахьа уажәраанӡа Тота Аџьапуа ус адиулеит бжьы рацәала. Нас Судаков ҳарепертуар иалеигалт, уи наунагӡа уа инхеит, инхоит. Егьыс иҟоуп адоуҳа музыка, Константин Николаи-иԥа Ченгелиа иаԥҵамҭа «Ацқьа Мариа» даараӡа иԥшӡоуп ашәа, Нодар Ҷанба иаԥҵамҭа хәҭак змоу адоуҳатә музыка, убас аԥсуа доуҳатә ашәақәа ахьалоу даараӡа, даараӡа гәахәарыла, нас, ҳәарада, уи ашәа ҿыцқәоуп, уи аус адулатәуп. Нас аурыс доуҳатә музыка, аурыс доуҳатә музыка, аурыс ашәақәа ирацәоуп, урҭ зегьы ҳара иҳазҳәаӡом, ҳара иалх-алхны, нас абри иахәҭоуп, ҳақәнагоит ашәа ԥшӡақәа, адоуҳа музыка, егьыс ажәлар рашәақәа, ҳәарада, абыржә зегьы арепертуар ианакәзаалакгьы, нас, аханатә нахыс арепертуар, ҳәарада, ирҿыцу, ирҿыцу, иахьа уажәраанӡагьы арҿыцра ҳаҿуп. Уажәы ишәгәалашәыршәарц сҭахын, дирижиорк лаҳасабала раԥхьаӡатәи шәконцерт ацәаныррақәа иацыз, иара ишԥаҟалеи, амузыкатә ԥсҭазаара шәышԥагәыланахалеи? Са дирижиорк иаҳасабала аԥхьатәи аконцерт, адирижиор хада сҟалаанӡа имҩаԥызгеит Гагра аконцерт, ассистентс усҟан Нодар Ҷанба даныҟаз ауп. Иара Москваҟа дымцар ҟамло, убри изы аҭагылазаашьа ҟалеит, аконцерт ҟалараны иҟан. Нас ҳара ҳасны аконцерт шыҟамло, иауазар, ауаа, ажәлар шәзыԥшуп, шәаа ҳәа ус аарыцҳаит. Нас сара исыӡбеит аконцерт мҩаԥызгарц. Усҟантәи раԥхьаӡатәи сцәырҵроуп, ҳцеит аконцерт, ҳәарада, ицәгьаӡамкәан имҩаԥысит, ибзиангьы имҩаԥысит сҳәартә сылшоит. Уи дирижиор хада сҟалаанӡоуп. Егьыс раԥхьаӡатәи аконцерт, уигьы афилармониаҿоуп. Убысҟан Нодар Кореаҟа аԥхьара имоу, аус имуази, данаази, убри ақәшәеит иара, азал аҿы дтәан, нас аконцерт ашьҭахь зегьы ҳадырныҳәалон, ицәгьаӡамкәан имҩаԥысит, даараӡа оумашәа ибаны, абыржәраанӡа абас Нас уажәы акалашәа иҟалоит сҳәашьа бцәыргаӡамкәан, цқьа ишахәҭаз, ҳхарақәа рацәазар ҟалап ҳәа ус, ашәаҳәара бзиа избон азыҳәан сара еиҳарак ашәа сҳәон. Абри аԥхьатәи сконцерт афилармониа. Ишԥамҩаԥысуеи шәҽазыҟаҵарақәа, насгьы ишәымоума ахыбра шәахьҽазыҟашәҵо, изеиԥшроуи ҳашәаԥҵаҩцәеи шәареи шәеимадара? Зегь раԥхьа исҳәар сҭахуп, ҳаԥсуа композиторцәа рыԥҵамҭа ҳара ианакәзаалакгьы иҳазҿлымҳауп, уи мҩаԥаагоит, иаҳҳәап, аиубилеи хәылԥазқәа роума, егьыс аныҳәатә концертқәа аума, ирацәаӡаны, нас, рыԥҵамҭақәа ҳҳәахьеит, иаҳҳәахьеит, иаҳҳәоит, иаҳҳәарангьы ҳауп иҵегьы. Аибашьра ашьҭахь Владислав Григори-иԥа иҳаиҭеит ацхыраара. Ацхыраара ҳаиҭеит, ԥара ҳзоуижьит, убри уҩналартә еиԥш убыс ицәгьамкәан иаҳзыҟарҵеит аҩныҵҟа арепетициа азал. Уи нас 15-ҟа шықәса ус иаҳзхеит. Уажәы нас убасҟак иҟоуп аӡы ҵыжж, насгьы ҳроиаль бжьысуа иалагеит, зегьы еилаҳауа иалагеит. Аха уажәтәи аиҳабыра еиҳараӡак иҭабуп ҳәа ласҳәоит аминистр культура Ельвира Анатоли-иԥҳа, ҳҭагылазаашьа зегьы еилкааны ҳаицәажәараан убас агәыӷра сылҭеит, ииашаҵәҟьаны, Аԥсны иахагылоу аиҳабы ҳапрезидент Рауль Џьумка-иԥа иаҳзоуижьит аԥара, 5 миллионк ҳарзыԥшуп, зегьы ацхыраара аныроу убысҟан ҳаргьы иаҳзалагап ҳәа. Шәгәы иҭоума агастрольқәа рымҩаԥгара, насгьы Аԥсны анҭыҵ ааԥхьарақәа шәымоума? Ҳәарада, афестивальқәа, еиҳарак афестивальқәа роуп, пасхальный фестиваль, ҳәарада, сынтәа ҵыԥх ахәыҷқәа рфестиваль акәын, ҳзымцаӡеит. Еибаҳҳәахьеит, ус сгәы иаанагоит, ҳәарада, ҳцап ҳәа Москва, нас Ленинград, ҵыԥх ҳаман аконцертқәа, аԥхьара ҳаман афестиваль Невские хоровые ассамблеи ҳәа. Убри ашьҭахь аколлективқәа, 15-20 коллектив, зегьы гала-концерт Исаакиевски собор аҿы убра даараӡа ибзианы имҩаԥысит. Абри афестиваль иҭагӡаны ааԥхьара ҳаман Санкт-Петербург, шьҭа хәышықәса ааҵуеит. Убраҵәҟьа аконцерт мҩаԥаагон Санкт-Петербургтәи афилармониа ду аҿы. Афилармониа уи аншлаг ыҟан, убасҟак ибзианы имҩаԥысит. Сыздырам, уаҩы, са сгәаҿы, схаҿы инхеит убри аконцерт. 2 сааҭк иԥымҟьаӡакәан аконцерт мҩаԥаагон. Ҳара уа иаҳҳәоз еиҳарак, еиҳарак акәӡам, аԥсуа шәақәа ракәын. Аурысшәа доуҳатә музыкагьы алаҳҵеит хԥаҟа, егьирахь ҳаԥсуа жәлар рашәақәа, ҳаԥсуа доуҳатә музыкақәа ракәын. Игоз абжьы машәа ибаны гәахәарыла ҳрыдыркылеит абри азал аҿы. Наҳҳәап, нас Москва азал, Чаиковски изал аҿы, нас ахорқәа ҳаидгыланы, Канторович ихор дуӡӡа Москва, дареи ҳареи ҳаидгыланы, иара ашәа мҩаԥиго ҩба-хԥа, сара хԥа-ԥшьбагь сырҭеит имҩаԥызго, аконцерт бзиақәа мҩаԥаагеит. Иара убас Судаков ихьӡ зху, иара иҷкәын иоуп аиҳабыс иамоу, Анатоли Судаков, убарҭ рхоргьы ҳаргьы абра Аҟәагьы еицымҩаԥаагахьеит. Ишԥажәбо акапелла ԥхьаҟатәи аԥеиԥш? Сгәы иаанагоит, аԥеиԥш цәгьаӡам, избанзар аҿар убасҟак гәыкала аусура бзиа ирбоит, ирҭахны иара ажәытә зысҳәо, нас сара сықәлацәа, основной костяк ҳәа урысшәала уҳәозар, макьана акапелла бзиа ирбоит, хкы зҳәо ашәаҳәацәа уа иҟоуп, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, ажәлар артист ҳәа иара уажәгьы ахьӡ ихырҵеит Руслан Габлиа, Аԥсны ажәлар артист ҳәа, ашәаҳәацәа, ақәыԥшцәа. Сгәы иаанагоит, аиҳабыра ацхыраара шҳарҭо ала, усгьы агәыӷрагьы ҳарҭеит зегьы, акапелла шмыӡуа, ҳаԥхьаҟа акызаҵәык абри адирижиор имыздо, акадр даара апроблема дууп, макьана амузыка училище иоуны ашьҭнак адирижиор ҳәа макьана иҟамлаӡац, ҩыџьа аӡӷабцәа уи, нас, академически акәӡам, народный аганахьоуп, урҭ аҵара бзианы ирҵеит, аха дара рпрофессиа, рпрофиль афольклор ахьоуп урҭ. Егьыс, агәыӷра сымоуп, убри аҩыза аталант, аспециалист ҟалап ҳәа акапелла дирижиор дамыздо, ҳара есымша иҟоу ҳакәӡам, ҳаԥхьаҟа ҳамаздаша. Егьыс, хәыҷы-хәыҷла аизҳара ҳаҿуп. Убри, даргьы нас гәыкала аусура рҭахуп, саргьы среигәырӷьоит аҿар. Нора Родион-иԥҳа, иҭабуп идуӡӡан шәахьаҳзааиз, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Шәнапы злаку аус аҟны ишәзеиӷьасшьоит аихьӡара дуқәа. Иҭабуп идуӡӡан аԥхьара ахьсышәҭаз. Иҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, ҳара дсасны дшаҳҭаз акапелла асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор, Аԥсны жәлар рартист Нора Аџьынџьал. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба официалтә визитла Аахыҵ Уаԥстәыла дыҟоуп. Рауль Ҳаџьымба дрылахәхоит Аахыҵ Уаԥстәыла аҳәынҭқарра ашьақәгылара 25 шықәса ахыҵра иазку еиуеиԥшым аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Иахьа имҩаԥысит Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни рхадацәа реиԥылара. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Леонид Тибилов Рауль Ҳаџьымба инапаҟны ииҭеит ареспублика ахьыԥшымра рылаҳәара 20 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аиҩызара аорден. Аԥсны Ахада ажурналистцәа рызҵаарақәа аҭак ҟаиҵо иазгәеиҭеит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи реиҩызаратә реиашьаратә еизыҟазаашьа еиҳагьы ишыӷәӷәахо атәы. Сентиабр 20 рзы Аҟәа имҩаԥысит атәыла зегьтәи ашәарыцалақәа рцәыргақәҵа. Сынтәа 50-нтәуп уи еиҿнакаауеижьҭеи ашәарыцаҩцәеи аԥсыӡкыҩцәеи реилазаара. Шәахәаԥш ацәыргақәҵаҟынтә ҳкорреспондент Амра Мҷыԥҳа ланҵамҭа. Ашәарыцаҩцәа рлақәа ԥхьаҳәаны ирԥшӡаны ацәыргақәҵа азыҟаҵара иаҿуп. Ашәарыцаҩ қәыԥш Шамиль Бигәаа ҩ-шәарыцалак имоуп. Руак ҵыԥх актәи аҭыԥ ааннакылеит. Сынтәагьы аԥхьахә ҭыԥ дақәгәыӷуеит. Ари ала иахьӡуп английский поинтер апорода. Ари 15 шықәса схыҵуеижьҭеи абри апорода анҵаны исымоуп. Арҭ алақәа макьана имолодоуп, иқәыԥшуп уҳәар ауеит, ҩышықәса рхыҵуеит. Ари ала Москвантәи иаазгеит, ари ҳара ҳлоуп, местный. Ара иаасхәеит. Иззышәарыцо иарбану? Аҵыс аганахьала, ацаблыкь, ача, акәата. Аԥсны ирацәаҩуп ашәарыцалақәа анҵаны измоу. Аха урҭ зегьы рҟынтә иарбанқәоу хаҭашьатә ҟазшьалеи аҟазшьарбагақәеи рыла зшьа цқьоу ашәарыцалақәа еиликаауан Урыстәылантәи арыԥхьаӡа аексперт Сергеи Смолдарев. Уи ахәшьара аиҭоит ала аԥшра, асахьа, аиҿартәышьа. Иреиӷьӡоу ҳәа иаликаауеит гра змам, фба уззамҭо ала. Ашәарыцара ала урҿиарц азыҳәаны еилукаароуп иаҳа еиӷьу, иаҳа иԥшӡоу, иаҳа еиӷьны ишәарыцоу. Уи азыҳәан Москвантәи иааҳгеит уи здыруа ауаа, аекспертцәа. Иахьа иҳацхраауеит аилыргара еиӷьу. Иарбанзаалак ала иамоуп ахаҭара шьақәзырӷәӷәо аршаҳаҭга. Ацәыргақәҵаҿы иҟаҵоу алкаақәа уи ашәҟәы иҭаргалоит. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз зегьы иранашьан амедалқәа. Зегьы ирдыруеит ала ауаҩы ишиҩызоу, аха ауаҩы ала саҩызоуп ҳәа ихы иазиҳәарц азы иааирԥшыроуп аҭакԥхықәра, аџьабаа ибароуп. Иахьатәи ацәыргақәҵаҿ иӡырго алақәа ирымоу ахылаԥшра бзиа иарҵабыргуеит аԥшәмацәеи дареи ишрыбжьоу аиҩызара иаша. Амра Мҷыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, уажәазы абри ауп, иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы ишәыдаагалалоит еиуеиԥшым азҿлымҳара змоу атемақәа. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа мҽышазы. Абзиараз.